Kita mau minum Herbangin. Nah, kebetulan kan sekarang lagi musim banget nih batuk pilek ya teman-teman. Nah, buat daya tahan tubuh aku mau konsumsi Herbangin. Itu dari bahan alami, sudah ada batu saudanya, udah ada madunya, udah ada kencur, kunyitnya, ada sabuknya ini herbal ya teman-teman. Nah, ini bagus banget ya. Kita mau minum ini dulu. Nih, kita mau seduh dulu ya, guys. Itu untuk yang herbanginnya, bisa diminum langsung maupun dituang ke air hangat. Bisa ya, teman-teman ya. Wanginya juga enak ya, wangi-wangi mint mentol gitu, guys. Apalagi ini herbal ya, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Herbangin solusi kalian buat jaga daya tahan tubuh untuk mengatasi masuk angin. Buat yang lagi batuk pilek ya, ini bisa banget nih. Ini menjaga daya tahan tubuh dan meredakan penyakit kita. Bismillahirrahmanirrahim. Bye.